Chate le te anei a kakinei ding le, eiho. First Corinth bung 15, chang 50 na chun hin sim kating. Chang 55 chan, chang 55 chan gei chu hin sim kating, hitin asei. Hiche hi kaseipeh ahi, sopite. Tahsa phe le thisan in Pathen lenggam alo thei pon, mon mang thei in jong mon mang thei lou alo thei poi. Ven, thuguh kaseipeh ui, ibonchauva ina imut suh, imut lou diu, ibonchauva sumkon gin nukhah pen a chu mitphet kah phai khat sunga ikikhel doh soh diu ahi. Ijeh inem itile sumkon ahung gin ding chu, ahung gin ding, hung ging ding, chule mithi ho mon mang thei louva kikaithou diu, eiho jong ikikhel soh diu ahi. Ajeh chu mon mang thei hin mon mang thei louva kivon a, thi thei hin thi thei louva kivon ding ahi. Hitia chu mon mang thei hin mon mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon teng le, Pathen lekhabu theng, Pathen lekhabu a kisun thucheng, Jonan thina avalhum tai. Vo thina, najona hoiba ham? Vo thina, namidena hoiba ham, namidena? Iti guilhung ding ahi. Athutheng simdohnau kanei pa malsom hen lang. Ipel thei pouvin ahi. Hichun, hiche thina kiti hi ipi jeh a hung chu ham tile, hiche tahsa thisan le phevou a kisem hiche pa hi mon mang thei ahin, chonsetna um ahi jeh chun, van gou ilo thei lou diu, chuting jongle mon mang thei louva ikivon thei lou diu jeh a le, hiche thina pa hi itu ahi ve, ti pa hi. Pathen thu asei ve bang chun, asei bangin ive tai le, mihing le, chuting jongle thi hi um khom thei lou ding ahi, ati chu lai mun a hi atahsa phe hi, hichun, hiche leiset a hi kila, hiche tahsa hi, leiset a kisem, hiche tahsa hi, Pakai Jesu Christa thisan in eichon sa ahi tah jeh a, mon mang thei a um chu, mon mang thei a ahi, mon mang thei louva kaithou a umna ding le, tahsa vou a hi, lhagao vou a, khel louva, van vou a khel thei ding. Thokit nikho a Pakai angsunga ikimu diu in, Pakai lhacha keima, Pastor Letpinlal Misao in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, puina ahi. jing vana um ka Pa Pathen, Pathen in neipi tauvin tin. Sun le chibai uvin. Lui gala, ni ni la. Revelation bung 14 chang 13 sim. Hichun vana konin aw khat kasa, Pakai, Pakai dinga thilho chengse chu ama anunnom ahitauve. Chunin, ahi e, Lhagao in aseiyin, amaho chu atoh himnau va kona choldo ahitauvin, atoh phatna jouse uvin anunga ajui e, ahi nahi, Golang Vangkholal Singsit, apen ni 15/8/2003, athi nikho 26/3/2023 ahi.